Kanta mo na, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Oh, blow, blow. Blow. 1, 2, 3. Oh. Oh. Yay! Palakpakan. Hep, hep, hooray. Hep, hep! Hep, hep. Hep, hep, hooray. Oh. Mabilis, mabilis pa! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Dali, dali, dali. Alam Hep, niya hep, hooray. yan. Hindi yan ignorante. Malayo, ayaw na Hello, Re. May dalawa pinapanood. Isa pa. Wala kasi na ano eh, yung parang stick na lighter kaya. Tsaka hindi siya ano eh, wala yung magic candle. Blow. 1, 2, 3. Yay! Hep, hep, hooray. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray. Hep, hep, mabilis! Hep, hep, hooray! Yay! Okay. Yun pala ang mabilis eh. Gana, gana. Kain. Birthday to you. Ito pa? Bitin-bitin ang tulog ko eh. Kasi sabi pa nga, nagkakamot pa ng likod ngayon. Kasi kinakagat ng lamok sa bahay, di ba? Malamok na. Ipapakamot pa yung isa bago matulog eh. Ha? Papakamot. Yun nga, kamot sa likod. Hmm.